Владимир Агеев чӑваш халӑх художникӗ 90 ҫул тултарнӑ май Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче унӑн картинисен куравӗ уҫӑлчӗ. Унта пысӑк маҫтӑрӑн ҫуллӑ сӑрӑпа тата графика мелӗпе ӳкернӗ ҫӗр ытла хайлавӗпе паллашма пулать. Курава йышлӑн пуҫтарӑннӑ. Владимир Агеевӑн ячӗ хальхи ӳнерҫӗсем хушшинче сумлӑ вырӑн йышӑнать, хӑйне евӗрлӗхпе, ӑсталӑх шайӗпе яр уйрӑлса тӑрать. Унӑн аллине ыттисеннипе арпаштараймастӑн. Анчах никам та кӗтмен, тахҫанах пиҫсе ҫитнӗ тӑхӑрвуннӑри художник хальхинче пачах ҫӗнӗлле куракан умне тухасса. Ун малтан тунӑ картинисемпе танлаштарсан тата шаларах кӗнӗ пек туйӑнать. Тата ҫӳлти шая ҫӗкленӗ хӑйӗн картинисене. Мӗншӗн тесессӗн эпир калатпӑр импрессионизм тетпӗр тӗнчепе паллӑ ҫав пек направлени импрессионизм. Мӗнрен килет вӑл? Унта вӑл сывлӑш кӑтартма пултарать. Эпир тата пӗлетпӗр Владимир Иванович хӑйӗн графикипе мӗнле вӑйлӑ вӑл, мӗнле ҫӳлти шая ҫӗкленӗ чӑваш культурине. Ун кӗнекисем ҫинче иллюстрацине ман шухӑшпа Гюстав Дореба пӗрлештерме те пултарма вӑй-хӑват пур. Ҫак ҫулсенче ҫырнӑ хайлавсенче малтанхи Агеева палласа илетӗнех, ҫапах та вӗсенче урӑх колорит, йӗрӗсем ҫемҫе те сывлӑшӗ ҫутӑ. Яшлӑхри вӑйпа черчен асамлӑх тепӗр хут таврӑннӑ тейӗн ӳнерҫӗ чун-чӗрине. Чӗнтӗр витӗр пек курӑнакан сийлӗ-сийлӗ ӗмӗлкесенчен эпир ун ӗҫӗсенче курма хӑнӑхнинчен ачашрах тӗссем урлӑ палласа ҫитнӗ сӑнарсем сӑрхӑнса тухаҫҫӗ. Ял пурнӑҫӗ, ҫӑмарта пек чӑмӑр кӳлепеллӗ утсем, хӳхӗм пӳ-силлӗ хӗрсем тата яланах хӑй. Ҫӗнӗрен тӗлӗнмелле вӑйлӑ ӳнерҫӗ ҫуралнӑ пек туйӑнса каять. Мӗншӗн тесен малтанхи ӗҫӗсене курнӑ хыҫҫӑн кусене пӑхсан уйрӑмлӑх сисӗнет. Питӗ кашни ӗҫне тимлесе пӑхса тӑрас килет. Хыҫалта пӑхсан та, малалла пӑхсан та, патне пырса пӑхсан та кашни ӗҫӗнче пӑхан та вӗреленсе кайнӑ пек туйӑнать. Тем те куран унта. Куравра Елчӗксем те, Владимир Агеевӑн ентешӗсем, ӗҫтешӗсем те, ӳкерес ӑсталӑха алла илекен ҫамрӑксем те нумайӑн. Шел, художник хӑй килеймен, вӑл ӳнер музейӗн ӗҫченӗсене интервью панӑ. Эпир те Владимир Ивановичпа унӑн ӗҫ лаҫҫинче курнӑҫса калаҫнӑччӗ. Искусствӑна пуҫӗпех парӑннӑ сӑрӑ ӑсти, ӳнер вӑрттӑнлӑхӗсене ӑсчах евӗр тӗпчекен маҫтӑр, виҫӗ ӗҫӗм те пулин килес ӑрусене кирлӗ пулсан хамӑн ҫӑкӑра ахаль ҫимен теме пултаратӑп тенӗччӗ. Унӑн картинисен шучӗ ҫук, мӗншӗн тесен Агеев ҫулталӑкра 365 кун ниҫта пӑрӑнмасӑр ӳкерет. Ӑсталӑхне ҫапла ӳстерсе пынӑҫем кашни пирӗ ҫинче хӑй калашле космосӑн пӗр пайне, пирӗн иртсе пыракан пурнӑҫ юхӑмне сӑнарлать. Истори илсе пӑхар-ха ӗнтӗ. Камсем тӑрса юлнӑ? Кам ҫӗнӗ утӑм тунӑ? Кам изобретени туса панӑ? Кам тупнӑ шыраса ҫав чӑнлӑха? Кам Рембрандт, Рубенс, Веласкес, Леонардосем унта пирӗн Ҫеҫпӗл Мишшисем, Ионовсем тупнӑ. Ҫавасем тӑрса юлнӑ историне. А тупаймансем вӗсем шӑллах тӑрса юлаҫҫӗ. Унта хуть те мӗнле пек медальсем ҫыхса ҫакаяр, хуть те мӗнле званисем пар, унта народные скажем, парса пӗтер. Вӗсем ниме те тумаҫҫӗ искусствӑра, ниме те тумаҫҫӗ. Ӗҫлеме пӗлес пулать тет. Ӗҫлеме шырамалла, тупмалла. Агеев пирӗ ҫинче йӑлтах чӑвашла. Этемсем те, чӗрчунсем те, йывӑҫ-курӑк та. Унӑн картинисем ҫине пӑхса тӳрех кӑна чӑваш ҫынни, ҫут тӗнчене чӑвашла курса чӑн чӑвашла ӳкернӗ теме пулать. Шӑпах ҫакӑн ҫинчен ӗмӗтленнӗ те пирӗн ӳнерҫӗсен пӗр мал шухӑшлӑ ушкӑнӗ иртнӗ ӗмӗрте. Эпир ӳкерме вӗрентӗмӗр, анчах та вӑл шкулта лайӑх вӗреннине анчах пӗлтерет. Хамӑр чӗлхе, хамӑр май, хамӑр хамӑр пек чӑваш пек ӳкерме шутлаттӑмӑр. Вӑл пӗр ҫын тумалли япала мар ӗнтӗ, мӗншӗн культурнӑй тенденци те пӗр ӗнтӗ, культурӑн пайӗ, юхӑмӗ пӗр ҫынтан тӑмасть. Уна хутшӑнас пать вун-вун ҫын, ҫӗр ҫын. Вара тин тасалса, тӗсӗ тухса, ӑсти тухса чӑвашла пулса тӑма пултарать. Эпир выходной ӗҫлемесен ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Ҫӗнӗ япала ҫӗнӗ япала тупан ҫуралса. Ҫулакан ҫам чухлӗ ӗҫ. Вун ҫултан чухлӗ ӗҫ ҫав пек формула ҫуралса тупан. Унта пиншер, ҫӗршер, миллионшар формула ҫуралса тупан. Ҫӗнӗ утӑм ҫуралса тупан ӗнтӗ. Ача япала ӗҫлемесӗр пулмасть. Юратупа хӑват курав ака уйӑхӗн вуннӑмӗшчен пырӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Дмитрий Макаров.